Matutina pa hende muhé na Papiamentu. Di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Speshalmente pa abo. Bon dia, bon siman! Pa mi ta un placer di por tei atrobe hunto cu bo pa nos por comparti for di e Palabra di Dios. Ami ta ansioso pa sa kico Dios tin cu bisa mi awe meinta, y abo? P'esei nos ta bini huntu pa studia Dios su Palabra, pa asina Dios su Palabra por ta esun ku ta dirigí nos bidanan den tur desishon ku nos ta tuma. Awe ta nuebe di novèmber 2014, djadumingu. Un bon siman pa bo! Ya nos ta inisiando un siman nobo, un siman nos dilanti i ku Dios por guia nos i bai den tur aktividat ku nos ta hasi. Mi kier a probechá e oportunidat pa manda un saludo Pa algun damanan masha presioso. Un bon siman ta bai pa Maris Dorant, Shuya Davis, Sonali Begilia, Shermila Snijder, Nali Regina, Nila Regina, Senaiga Ercilia. Dios bendiciona boso cada uno. Dios duna boso un bon siman, un dushi siman den su compania y cu e refleho di Dios su amor por keda wordo mira den boso. Un bon siman pa boso. Nos devoshonal di awe meinta ta intitulá Mi wowonan lo ta einan. I esaki ta eksperensia di Gabriela de Olivera de Diaz for di Uruguay. Laga nos tin un palabra di orashon. O Señor Dios, nos ta yama Bo danki, Señor, pa e manera ku Bo por a permití ku nos por a drenta den un siman nobo. Señor Dios, bai nos dilanti i dirigí nos. Na e momentunan aki, Señor, nos ta bai habri Bo Palabra i nos ke tende Bo bos atraves di dje. Papia ku nos, o Señor, i dirigí nos pa medio di Bo Spiritu Santu, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. E versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Promé Reinan kapítulo nuebe, versíkulo tres. I Señor a bis'é, Mi a tende bo orashon i bo súplika ku bo a hasi mi dilanti. Mi a konsagrá e kas aki ku bo a traha dor di pone mi nòmber ayanan pa semper, i mi wowo i mi kurason lo ta einan kontinuamente. Un spesialista mester wak-e. E dòkter a bisa despues di a kaba di revisá Valentina, nos di dos yu di apénas un aña. Nos tabata biba na Taco Pozo, Chaco, na Argentina, i tabata nos promé aña den e ministerio. Valentina no tabata por a kana ainda i nos a tuma nota ku e tabata lastra su pia drechi. Nos a bai dòkter ortopédiko kuné i el a bisa nos ku e baby tin un pia mas largu i ku e problema tabata den su heup. Su pia ta drai parti pafó i e solushon por ta bistiele un kòrsèt pa mantenele den posishon manera komo si fuera e ta drumí den barika di su mama te ora ku hasi un operashon di heup kuné. Durante tur e kòntròlnan ku nos a hasi ku Valentina, nos por a mira ku su pia drechi tabata un sentimeter mas largu ku esun robes. Nan a manda nos na un hospital di mucha den e provinsia di Salta pa un ortopédiko di mucha por a wak-e. Nos mester a hasi un sita i spera te ora ku nan a yama nos i esei por a tarda sigur un tres luna. I nos no por a warda asina tantu. I Dios a obra ku nan a yama nos pa bini despues di un siman. Durante e siman ei, nos a disidí di pone un kadena di orashon ku e rumannan di distrikto pa hasi orashon pa Valentina promé ku e ortopédiko di mucha wak-e. Despues di a lesa tur e historial di Valentina su pia, un ortopédiko a revis'é, despues un otro. I tur dos a diagnostiká ku bo yu no tin nada. Ta pusha e ta pusha su pianan i no tin ningun diferensia den su pianan. Nan no por a komprondé ta kon bini E dòkternan promé a mira un diferensia. Pero ami sí a komprondé. Mi a komprondé ku Dios den su amor i miserikòrdia a kontestá nos orashonnan. E mesun anochi ei, ora nos a yega kas, diripiente Valentina a kuminsá kana su so. Nunka mas el a kana lastra su pianan. Ningun di e èksamennan ku nos a hasi despues ku Valentina, ningun a mustra algu negativo. Amiga, awe Valentina tin ocho aña i e tin un bida kompletamente normal pa su edat. Señor a bisa, Mi a konsagrá e kas aki ku bo a traha, i mi wowo i mi kurason lo ta einan kontinuamente. Dios keda den bo kas tambe pa santifik'El. Edifiká bo kas pa Dios. Entregá bo kas na Dios i Dios lo kontestá e petishonnan di bo kurason. Gloria na Dios awe meinta pa e eksperensia aki. Un eksperensia ku ta mustra nos ku Dios ke hasi un milager den nos kasnan tambe. Dios ke hasi un milager den mi kas i Dios ke hasi un milager den bo kas. Laga nos entregá a Dios nos kas i nos kurason i nos lo nota e diferensia. Laga nos gradisí Señor. O Señor Dios, danki pa mustra nos awe ku bo ke pa nos por konsagrá nos bida, nos kurason, nos kas i nos famia, tur kos bo dilanti. Yawe meinta, Señor, nos ke pone bo dilanti nos kasanan, nos yunan, nos mama, nos tata, nos hogar kompleto nos ke pone bo dilanti, Señor Dios. I permití ku bo spiritu, bo presensia por ta huntu ku nos kontinuamente i ku nos lo mira e diferensia ku abo lo hasi den nos bida. Kompañá nos durante e dia aki i durante henter e siman ta nos orashon den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Ku Dios por bendishoná bo awe amiga i duna bo un dushi siman. Te mañan ku Dios su poder. Matutina pa hende muhé na Papiamentu. Di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Speshalmente pa abo.